Yr un atgof sy'n dod i'r meddwl yw pan o'n i'n un ar bymtheg mlwydd oed, a o'n i'n ffodus iawn bod fi wedi cael lle ar y llwyfan yn yr Steddfod Genedlaethol. A o'n i wedi cyffroi llwyr, o'n i'n edrych mlaen, oedd hi'n fraint ac yn anrhydedd cael cyrraedd y llwyfan. Tair ohonon ni 'na i ganu Alaw Werin. Ac yn arwain i fyny at y gystadleuaeth, o'n i wedi bod yn canu ddwy gân um, yn rheoledd. A y ddwy gân yma yn dechrau ar yr un nodyn. A phan es i lan i sefyll o flaen canodd y bobl, nes i ddechrau canu y gân anghywir. A nes i sylweddoli y camgymeriad, es i nôl at y, at y piano a gofyn iddyn nhw chwarae'r nodyn unwaith eto, a nes i ail ddechrau arni. Ond erbyn ni, o'n i'n gwybod bod fi ddim yn mynd i ennill hi. Um, a dwi mor flin gyda fy hun, o'n i'n rhwystredig iawn, achos o'n i ar ddiwedd y dydd wedi gadael y nyrfe gael y gorau ohona i. Ond 'na fe, mae angen symud mlaen, anghofio, mae pethau lot fwy pwysig i feddwl am yn bywyd yn does.